Inche ase amarieta ngorokwa Fred Nyachae Omayio, lakini ase siasa manyekanete ng'a The Chinese Bamboo. Igo nkorwa eward ya Magwagwa eyio ere Nyamira County. Nabe omo MCA chintunda ikomi korwa 2013 to 2022. Nkaratiga ake iga naende lakini nyigwete abananchi ng'a nakorera bare, mbatagete bang'iranie rinde mbakorere emeremo. Obochumbe yaya bono tindi koboria, ekiagera narorire ng'a ase nganiri mono nase obo MCA. Noo ndabe ngokora. Abasae nkobasaba ase chingaki echi chiaikire chie chikura chi'engaki eye, ndabase goteba ng'a eye nengaki yaikire ya abasae, ekiagera intwe twabeire chikura amatuko amange, na engaki ya abasae nere eye, eye tokorora ng'a the Gen Zs. Eye nere engaki batagete kwerwa ase obonge, erinde nabarobwo bachore omorai obo, oria baranyare gwetogeria ng'a mbarobwo babegete omorai ase ekerogo, ebe omopresident. ebe omochumbe, ebe omogavana, ebe omo MCA, ebe women rep, ebe esenator, abasae beru mono sana ekiagera eslogan eye yacha ng'a niko kadi buna inche niko kadi, nabarobwo nabo nkobatebia ng'a wakwe ekadi, na wasikue na kadi na na wakatae kujitokesha siku ya kupiga kura. Abasae ekiagera buna IEBC yatebire tariki emerongo ebere na kianda mbache bachake gokori egento korwa mass registration, ngosaba abasae baito. babe ase obonge, bache ase obonge, berwe ase obonge, erinde ba ekiagera bono iga ekura nere esira ase oboraai obo tobwate bore omwaka ogocha. Magwagwa nayesabeti korwa 2013 naende 2017 goika 2022, nkaraba ng'a natwara nainche ekiagasi giokoba omochumbe, lakini rende nkanyora ng'a tindaika buya igo tindayia buya igo ndabe omochumbe, nabo nainche rende omanyete nabo bagokorika. Kabagotebire ng'a ntora toraisana tokoe obochumbe bono inchuo ase obo MCA goika obaigwere, ekiagera ase ng'a amang'ana ye chikura chirochio, abananchi gose voters nabwo the employers, nabo bagogotebia goika obategerere. Abananchi ndoche barerire bantebirie ng'a, mpaka abande bantebirie onye tingotera nabo ndabase goakwa ribogo, igo toigweti ng'a mbatagete erinde mbakorere emeremo.